Yani dünyanın en güzel yeriydi. İnanın şu anda korku filmi gibi, siz de görüyorsunuz. İnanamıyorum olanlara. Yani işte arılar diyorsunuz. Nereye gelecekler ki bir daha? Hadi Çambalı. Bir daha Çambalı yok belki de, Marmaris Çambalı. Kalmadı, Çam kalmadı çünkü. Arıcılık bitmiş durumda. Muğla, Marmaris'in Çambalı diye geçen şey bitti. Bitti. Resmen bitti yani. Böyle bir şey olamaz. Çok acı. Yani sadece ağaç değil ki. Bitti, canlılar bitti. Ekosistem alt üst oldu. Bu çamları tekrardan yapmak istesek, dikmek istesek en az 50-60 yıl gerekiyor. Bir çamın bal verebilmesi için. Artık böceğin çamlara gelmesi için. Bu da bizim için artık belki torunlarımız bir ihtimal görebilir benim gözümde. Ama çocuklarımız bunu görmesi imkansız. İnekleri, koyunları, keçileri iplere bağladık. Kilometrelerce yürüdük bayırdan. Onları güvenli bir bölgeye alabildik. Kurtarabildiklerimizi kurtardık. Ama bu ormanın içinde yananları hiç bilmiyoruz. Yani burada inanılmaz bir doğa vardı. Hepsi öldü. Ya bizim geçim kaynağımız bu yani. Biz bundan para kazanıyoruz yani. Yani çamur böceği olmazsa bizde hayat yok. Artık bundan sonra bizde hayat yoksa.